BJP asorkar atum la-an akangduk lo ma pu abangsi neli pu-i. La-an akangduk lapu-an akaphere. English pen coward pusi pu lapu-an akaphere lo ma. Jongjong abangphu aphan ta amephi kai, kainangsi abangke. Laso apor neli pinpur pon ingtung. Kedamtang Karbi Anglong arlo, Karbi Anglong Autonomous Council pen TET appointment aphuthak, TET aboreng abasai kipi ahut, kopine aron re dokokpo ajoine pen, Bihari atum CEM Tuliram Ronghang amephi kaidut ta theklonglo. BJP party atum lam ethe abang ningjelo ma? Council kachari atum lam ethe abang ningjelo ma? Ningjeje. Dak inut emethang de phan abang alangtum abang, mephi kaidut. La ta thang pote kali. Athe alam, alam kiri abangke MLA Dorsing Ronghang si kiri mati. Pi apot mephi kai abangke athema kachesong arat aphan ingcham lapen ahi uchiri pupudet apot. Laso apotsi mephi kai ke ante thangbak bele kai kali mati. Te non BJP atum, Rongphar sangho amephi kekai ke kopi alamthe pen lo. Rat aphan kopine akenangsot alam pen tong kai ma. Pine PGR, VGR eviction klem nangji pu pen le komatne amephi kai asonte tho, rat atum chetodun he ba ning arongdun he non ke thangbak be alam pen. Si amephi kai thang athe ave pine si kai. Lasi labangke, kopulo pu amo kevangve lapen thang akenangsot ave pusi non abangke pu nangkokpo laso amephi kai abangke. La PGR, VGR. Sub judice pulo tangte joike alam pen abangke laso alam aphuthak abangke court along chingsai bomlang pulo mati. Court along chingsai bomlang apotsi non laso aphuthak abangke thangta otnolang pulo he. Seta dak abangke klardak nangji Supreme Court, India adet along court akethenei akangtuinei angdeng ke lake Supreme Court helo. Non lower court pute district court lo mati. District court along chingsaipo un-e te High Court, High Court un-e pulo tangte Supreme Court. Supreme Court alamthe alamrai helo ha aber a-court atum anta kekroi nangji aron lo. Pulo tangte Supreme Court along pen standing order non karjap tan, karjap lun lang order. Halaso alam toi kopilo. Non, PGR, VGR along ledet de non forest along le long sami lapu-an son, kacherai kaparuhum baret adim along pen abangke tharle nangpo pu helo non mat Supreme Court pen order ke. Standing order pusi pulo. Ante non High Court along pen mane mana inut bhai atum pine case kiam chok pensi la-an adang pi suri kep abangphu aphan atum langphrong nangji pu lake chekeng kelo ahokpet ke ha court damde aphrangsi dak ke eviction ketang thai nangpo he. Oh. Non chehang juan si eviction klem nangji pu kali, abinong et ke laso eviction klem nangji ajirding piklo pulo klem kedet ke ante. Lasi Supreme Court order karkan abangke Karbi Anglong Autonomous Council lo non. Aron kroikre abangke. Lapen non aphi High Court along kipidam order aphuthak ta chethan thu nanglang. High Court pen dak, non amat ke order pipelang. Lapen chul, isi order alamthe latum kevan abang lapu helo ho. Don 22 atum Guwahati High Court along damlo, amatsi hadak pen isi order nangle abang lahelo. Non amat ke la don 22 aphan abangke, pepho pon ritha pusi puchot. Anke haladak don 2000 do. Don 2000 along pen don 22 atumsi High Court along case piam chodang halaso ahut ke. Pulo tangte haladak don 900 bak dolang. Ante halatum aphan pi pulo langding ante. Athema dak klardak. La don 22 aphan abangke non amat ke lom ponchen tha pu anvet kipu ke. Tata ajir keding aphan kali. Ha September chiklo la pho anvet. A validity ta. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum PGR aphuthak non High Court along case do son do puke lake pathetap chotlo. Supreme Court order ke non arjap lun dolang, ingtangkring dolang, laso aphuthak pensi alangtum klem nangji apotlo, la isi lo lapen hem parure aphrang sitame non haladak, hithi kulat kedo atum aphan pi pulo non ingkir kedet ke. Hem paru thekthe aphrang aphrang tame dak hithi kulat pi pulo paklem longbomlang ke. Kopi apotsi dak sok tiki longbomlang, kopi apotsi dak sok rot longbomlang, kopi apotsi dak han tiki longbomlang. Kopi apotsi dak kedo atum dak kerengji aphan avarsai klem longbomlang ladak. Jongsi dak pen tharle nangpo pulo tangte. Halapu abangke komatne Karbi aphan abangke, sorkari gaonbura arpu pen thanpet. Hala abang thek. Seta hithi kulat dak kangthan nangji abangke la thekthe. Lahelo lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum laso PGR aphuthak eviction abinong ke keklem ingtungte, keklem thekthe, aning kehanghe apotsi non abangke lam abangke sonsuri lo kapathe. Lahelo, thik pen puike.